Zoo siab ntau na, hnub no ncaj rau hnub 16 uas yog lub 11 hlis ntuj, kuv yuav coj peb mus saib cov kwv tij uas tab tom dob dob qaib no na. Lawv yog dob qaib coj los noj peb caug, yog Nyab Laj mas lawv tias Tết Mặt Trận. Mas yog li ntawd peb saib na, cov qaib no ruag kawg nkaus, daj rhib rhuv no xwb no, nej pom no na. Nej ntsia no, qab kawg nkaus no, xyoo no mas ntshe cov phooj ywg nej saib na, ntawm no cov uas tab tom tseev pem los kuj muaj na, ho cov dob no dob pawg lug no nej ntsia na, lom zem tiag tiag na. No mas ntshe zaum no mas ntshe laj muaj sij hawm rov qab tau los dob ib zaug no ntxiv. Ces sawv daws kwv tij phooj ywg saib na, ua kev lom zem rau xyoo tshiab na. Yog leej twg muaj no ces nej ho tso saum peb xauj thiab. Li no xwb os.